Watsi aphuma emvuselelweni Elija sekalele phasi esihlahla, kwafika emcabangweni wakhe kutsi, Awu, ncono sale ngifa, akuphele ngami. Ingilosi yaNkulunkulu yacondza ngco la bekakhona khona, nemavi labekawakhuluma yaphambana nawo, yafika yona yatsi, Vuka Elija udle, indlela yakho yindze. Kwangatsi Nkulunkulu angachitsela umsa wakhe kuwe khona lapho la ukhona khona, akuphe imicabango lemisha nelitsemba ngelikusasa lakho. Kwangatsi Nkulunkulu angakunaka akuphilise. Kwangatsi Nkulunkulu angakuphumelelisa akwandzisele. Kwangatsi Nkulunkulu angaba nesihawu kuwe akuphe nekuthula. Amen. Nali livi leNkhosi encwadzini yaGenesis sahluko 25 livesi laka-18. Titukulwane ta-Ishmayeli, titukulwane temchukuluti, takha kusukela eHavila kuya eShuri lemalunga naseGibhithe kuya ngase-Asiriya. Takha tatsi cekelele takhweshelana netihlobo tato, tatihlaselana naletihlobo tato. Tiyakha titsi cekelele. Naku lengifisa sikhumbutane kona ngemchukuluti. Wake woma waphose wafa lomchukuluti. Hagari wambeka lapha watsi, awu ngcono ngingamboni nekumbuka makafa. Kepha Nkulunkulu amuhle nebakitsi. Wamvusa umchukuluti, waphila umchukuluti. Kuyenteka kulokunye umbone kutsi ewungazuthi lapha lo wekunene utfunyelwe kimi kutsi atengichukuluta aphambane nami. Kulokunye kube ngathi kufa naku kumsondzela, hhayi ngakusasa uve kutsi hhayi ubuyile emandleni umchukuluti uyaphila. Lo mchukuluti lo ngu-Ishmayeli uNkulunkulu amati ngalokuphelele. Wambuyisa emhlabeni ate kutsi utawuchukuluta labanye bantfu, utawuphambana nalabanye bantfu. Kani uNkulunkulu ungubani? Kwasho umuntu afakaza. Kani uNkulunkulu vele ungubani? Lolo nakekela nebantfu lemine kumbe ngekucabanga kwami mangingamkhandza chwisha lomchukuluti, awu ngingajabula kumbe ngihambele khashane ngithi awu Nkosi, kude angikamtsintsi nekumtsintsa. Kepha Nkulunkulu wala, wathuma Hagari watsi mnathise. Ewu angati wena nami kutsi singavuma yini kunathisela Nkulunkulu bachukuluti betfu. Singavuma yini? Ngoba masumbona lo mchukuluti kusho ukuthi Nkulunkulu ufuna kukutfuma kuye. Ungenti njengaye. Ufuna ukuthi umvusele yena, umphilisele yena. Ake sesibe nawo lowo mcabango, sibe nawo lowo mthandazo. Nami ngeke ngati kutsi ewu Nkosi, waze wanginika inkonzo lematima kangaka. Kepha uyambona Nkulunkulu, uthi kuHagari, mnathise, ungamyekeli afe. Nkulunkulu futhi labachukuluti nabo batukulu bemchukuluti ubapha indzawo, uyababusisa. Futhi batukulu bemchukuluti, bantfwana situkulwane semchukuluti, uyati kutsi wabentani uNkulunkulu, wababusisa ngemsebenti wekuphatsa. Baphatsa emadolobha, baba tikhulu, baba bahlonishwa emadolobheni labebawaphetse, bahamba kumbe ngemahhashi njengebaphatsi labakhulu. Yini lekumele siyente kuze siphile kahle noma bachukuluti bakhona? Lithi bakha lapha khashane bahle bentela nje kuhlasela, bomahlasela laba. Yini lesingayenta kuze siphile singabi ne-stress, moya wethu angaze sihlale sikhatsatekile ngenxa yabo Ishmayeli nebatukulu bakhe? Kumele sati kutsi naye lo mahlasela lo, naye lo mchukuluti wakhiwe ngemfanekiso waNkulunkulu, akakhiwa ngemfanekiso waSathane. As long kungumuntu kusho kutsi uvunyelwe nguNkulunkulu, kusitfunywa sekukusita, kwasho umuntu ahlabelela. Ukhonela kusita wena unesizathu. Ma ungahlola ngale planeni laNkulunkulu ungamangala. Nkulunkulu uneliplane lelihle ngawe lelingeke liguculwe ngumchukuloti. Lokunye, njengalo sengike ngasho, mnathise ngoba kungenteka umbona njengesitha. Indlela yekuphatsela kahle Nkulunkulu nangumuntu wakhe kumnakekela nanangetikhatsi tetidzingo takhe, usondzele kuye. Mawunaka yena, unakela Nkulunkulu. Lo muntfu lo usivivinyo sakho seluthando kutsi lukhona yini vele luthando lwaNkulunkulu latsite tsandza titsa takho. Nkulunkulu utakunaka mawenta loku lakufunako wena ukwentela bonke bantfu, ngaloko uyawube wenta kukhanya kwakho kukhanye phambi kwebantfu, and Nkulunkulu ngaloko utawudvunyiswa kakhulu. Kuthula kwaNkulunkulu akube nawe manje naphakade. Amen.